بسم الله الرحمن الرحيم. 648-нчи гьадис. Гечмакъ ва арт бермакъгъа байлавлу жагьиллерден. Вай, биз айтагъан ябушмакъ. Гьали шу борьба деген зат динибизде бар зат. О Пайхаммарны суннаты деген. المؤمن القوي, гючлю муъмин деген, Пайхаммар айта тура. خير من المؤمن الضعيف деген. Яхшыдыр гючю ёкъ бир осал муъминден деген. وفي كلهم خير деген. Барысында да яхшылыкъ деген. Осал болса, энни гюч бар халкъгъа Аллагьу Таала бир йимик гюч берип къоймай чы. Амма гючлю болуп боламысан, гючлю бол. Чархынг булан да, ругьунг булан да. Муна гьана Пайхаммарны гючюне, ябушагъан кююне къараса. صلى الله عليه وسلم. 648-нчи гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Аби Гьурайратдан, оьзюгер Аллагь рази болсун, бизге бу гьадисни гелтирген. أن رسول الله, Аллагьны элчиси صلى الله عليه وسلم قال, айтды: ليس الشديد بالصرعة. Гертиден де гючлю адам, гючюне багьа берилген зат ябушуп болмакълыгъына тюгюл деп айта. Ябушмакълыгъын Аллагь учун къоллап да бола, динге къаршы да къоллап бола. Ябушаман, ябушаман, уьйренемен деп, биревлени даим зулму этип, къыйнап туруп да бола, рекет болуп да бола, тюгюлмю? Пайхаммар айта: гертиден де гючлю адам ябушуп йыгъагъан адам тюгюлдюр дей. Айтса да, гючлю адам, бусурман адам гючлюсю яхшы деп айтса да. إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Гертиден де гючлю адам оьзюню нафсин ачувлангъан заманда, оьзюню нафси саялы ачувлангъан заманда, шону сакълап болагъан адам. Гьали къаны жыйылгъан заманда ачувун кютюп болагъан оьзю саялы. Амма дин саялы, дин саялы ачувланмаса болмай. Юша бин Нунгъа Аллагьу Таала вагьй этген: «Гьей Юша, – деген, – إني مهلك من قومك, сени къавмунгдан мен, – деген, – 40 000, 100 адам тюгюл, 40 000 яхшы адамны оьлтюремен, – деген, – гьалак этемен», – деген. Нечик, мисал, бир бала сала. «وستين من خيارهم, 60 000 من شرارهم, яманларындан да», – деген. 100 000 адам пайхаммаргъа нечик къыйын затдыр. Шунда гьали 70 адам, 1000 адам бар буса, бусурман адам, сав юртда 3-4 минг бар. Савлай районну къошсакъ да боламы экен 40 000? Шонча халкъны гьалак этемен десе, о пайхаммар, гьар пайхаммар сюе оьзюню умматы булан сююнмеге. 40 000 адамны тюзлеген, намаз къылагъан этген, ораза тутагъан этген, оьзлер пайхаммар гьар салгъан ёлну уьйретген, оланы да гьалак этемен дей. О заман айта: «Я Аллагь, – деген, – энни англайман, 70 000 яманларын гьалак этесен, – деген. – 60 000 яманларын. А 40 000 яхшыларын неге этесен дагъы, Аллагь?» – деп, Аллагьгъа сорав къайдада тамаша болуп сорагъан. О заман айтгъан Аллагьу Таала: «إنهم لم يغضبوا لغضبي», – дей. Шу яхшы турагъанлар бар чы, намазгъа да, динге де гьайын этип турагъанлар. Аллагь ачувлана, мен ачувланагъан затгъа ачувланмай дей олар. Оьзлени машинагъа тийсе, масала, оьзюню малын алса, къавунуп, не этегенни билмей, нафси саялы. Амма Аллагьны динин, мадрасаланы буза, межитлени буза, алимлер булан ябуша, бу аварасы да ёкъ. Магъа тиймей чи дей. Мен намаз къылып турма къоя чы дей. Аллагь учун ачувланмакълыгъы болмады ону. Уьйде къатыны кёне де аш этмесе, уьйни буза къоягъы чы дей. Нафси саялы бар экен ачувланмакълыгъы. Сабур адам тюгюл экен ончагъа да. Аллагьгъа сюювю осаллыгъындан, дин саялы юреги аврумакълыгъындан осал экен о. Огъар ёкъ экен ачуву. Шо саялы Аллагьу Таала къоркъув бере, шо пайхаммаргъа билдиргенде йимик, шо бизге де ва гележекге де, шо яман затланы этегенлени гёргенде яхшылар индемей турса, Аллагьу Таала шоланы да мен балагь саламан башына деген. Оланы чы Аллагь гьалак этген. Башгъалагъа не балагь гелегенни муна биз билмейбиз. Гёресиз, микробдан геле къала элементарный. Аллагь гьар тюрлю кюйде. «وما يعلم جنود ربك إلا هو». Аллагьны аскерин санавун, не къайдада Аллагь азап бере, ону бир Аллагь тюгюл эсе билмей деп айта. О заман Аллагьу Таала арты булан дагъы да айтды: «Олар мен саялы ачувланмай эди». «وأكلوهم وشربوهم», дей. Шо яманлар булан бирче олтуруп, арив рази болуп ашама да ашай эди, арив ичме де иче эди деп айта. Чай ичсе де, гьарам зат этмесе де, шо яман адам, тюнегюн шо охугъан алим адамны ябуша, динни къаршы ябуша, ону ачувланмакълыгъы да ёкъ, онда олтуруп чай да иче. Огъар айтмай: «Гьей, инсан, токъта, таман, сен къайда барасан, не зат булан ябушасан, ким булан ябушасан?» – деп айтмай шогъар, ачувланмай. «Мен сени булан олтурмайман, ашамайман дагъы, сен шу затда токътамасанг», – деп айтмай. Нече юртларда гёрюп турабыз, къадилер булан жагьиллер ябуша, эрише, къычыра группаларда. Онда тарыкъ тюгюл, масъала чечме тарыкъ буса, жыйып алимлени де, охугъанланы да, шонда гьакъыллы бусанг, шончакъы да сёйлеп де боламысан ватсаплардан, муна шо ерде сёйле. Жый жамаатны. Бу телефонлардан гьар ким сюйген затны йиберип туруп ким де бола. Герти зат, герти адамланы жыйма герек. Амма жыйма къоймай буса, онда бир тайпа мафия круг болуп, сен жыйып, шоланы да барысын да чакъырсанг, гелмесе амалы болмай. Шолай болма тарыкъ, къардашлар. Айтды, къуйтдудан Пайхаммар гери ургъан. عن قيل وقال وكثرة السؤال. Ону артына чыгъып болагъан зат тюгюл. Муна шолай сени атанг булан, валлагьи, сени къардашынг булан, яда сен бек сюеген адам булан бирев бек къаршы туруп шогъар ябуша буса, сен шону булан олтуруп ашамас эдинг, чай да ичмес эдинг, шону гёрме де сюймес эдинг. А Аллагьны ачувун чыгъарагъан адамгъа сен ачувунг чыкъмай, онда олтурасан, муна шо. Аллагь учун адамны юрегинде ачув болмаса, динни яймакъ учун, къаршы турагъанлагъа да ачуву туруп, къаршы ачувунг чыкъмакъ адамгъа ярамай. Шу адамгъа деп ачувунг чыкъма ярамай. Шу адам этеген затгъа ачувунг чыкъма тарыкъ. Муъмин адам шу адам эс таба буса, тюзеле буса деген зат юрекден тайма ярамай. Пайхаммар гьадисинде айта, муъмин адам муъмин адамгъа ачув тутмас деген. Гёрюп ярамас деген зат болмас деген. Иннама шо хасиятын, тилчи хасияты бар буса да, ичеген хасият, шону сюймеме ярай. Сюймесенг ярама да ярамай. Шогъар ачувланмасанг. والحمد لله رب العالمين.